Sampai kini alhamdulillah. Pian tu yang dengan salah lah, Pian. Ah, Intan sekolahnya, ya. Ah, doain aja rezeki ya. Aku ka masuk SMP kok. Iya, iya. Berapa uang sekolahnya, Nak? 900 ya. Doakan ya, dapat duit ya. Iko tibo tadi malam, apa ya, dia anak. Iya, iya, iya. Bawa bahas sinyal nampak. Iko pusako mah dong. Iye. Dia beli yang, eh? Jambak. Kalau awak jambak. Masa mando siko? Mando ya, nah. Urang Piliang lah. Tu. Lumayan, kan? Tan Sutan lah. Kok Piliang, eh? Berarti ko pusako itu, Bro, ko? Pusako, ah, nyo mando mando. Pusako iyo lah, mando iyo lah. Yo, ko apo, ko mando iyo lah. Iyo. Ayah iyo lah. Ah, nyo ado videonyo, awaknyo ni itu je karajo eh, sabananyo. Tu apo ka caliak bisuak, tibo sinan? Di ma? Tibo di Malaysia ka caliak? Teko ka caliak. Aku nampak tadi nak, Iyo. Allah, apo dia kampuang. Iyo. Kalau jadi, yo, awak ambiak julu kunci siko, ah. Iyo, buka, eh. Ambo kalau julu kunci, ambo pitih dah manggia deh. Pitih ke, ah? Pitih nang dia. Kalau ado ambo, kalau ado ambo, ambo ni mau lo. Jadi akal tu. Ambo pitih ni mau ya. Ambo mau pakai. Kalau ambo namo lo, ah. Tu namo kalau pai Malaysia. Kalapo yang nek. Kalapo yang nek. Nan jaleh ka tu, Bro. Ha. Nah. Tiok waktu sumbayang, awak azan musala. Iyo, tu jaleh. Iyo. Berarti nah dia. Tiok urang waktu sumbayang, kito azan. Iyo. Tadi kawan azan tu. Alhamdulillah. Dia Itu tangah ada tadi, eh? Dia tangah ada. Iyo. Padahal jalan limo tu. Iyo. Babeda bunyi. Iyo, kalau babeda, sia tu. Malabai kan ado sana ni. Ado, apo dia duit, apo ni, ado. Apo dia ni? Apo? Iyo. Iyo. Iyo, sabuik ado, Pak, tu. Ha. Apo tadi tu, cek? Ayo, cek. Ayo, cek, ngono tu. Amak mangko azan, Mak. Apo duit tadi tu, cek, Pak, tu? Amak mangko azan, Mak. Iyo. Iyo, Mak, eh. Ini sangan tu lo, pandai awak itu, kawan, ah. Oh, iyo. Ndak tinggi tu pado itu lo. Kok nan tinggi itu Tuanku Imam Mulyadi. Ah, tahu, Mak, iyo. Iyo dah. Tuanku Imam Mulyadi ndak ado talok demo tu. Mau gelar, mau lah Tuanku, Pak. Nah, itu. Nah, tanggal 26 nyo naiak haji. Sukses kawan. Samo duduak jo awak di SMP tu. Bantuak kan samo jo mo tu, itam kan? Agak cek guru, "Kau bersaudara ya?" "Memang betul, Bu. Saudara." Indak, memang saudara jo, eh? Iyo. Ini kan koto, awak namo Kalabuang. Inyo imam, datuak, di balai kami. Kalau urang tuo di balai kok. Malah datuak, mana bisa di injak tu. Jan sumbarang aja. Oh, kini ko datuak lah pai ka Labuang, basiak aja urang balai kami tu nyo. Agak tu pulo, tu imam managari, nan dak urang balai kami, basiak aja urang mudiak tu nyo. Urang tuo lah tu lo. Urang tuo, datuak, eh. Tu dia tunjuk bah. Dulu urang tuo, Datuak Sinago tu, maniko, Yohan. Tapi kini ko bijaksana, urang Labuang. Hah? Ba. Dek karano kakak ambo ndak sakik. Dahulu ado di Malaysia apo? Di Lampung kan itu? Di Mai. Di Mai ni. Iyo. Tu sakik kan? Lamo tu. Sampai kini. Mulai tahun ni. Mangecek panjang lah. Apo dah? Oh, Pak Mbo dah. Apo dah? Baiko tu lah, ngondak je jaleh dah. Apo di Mai? Pita suaro tu. Ngalih nasi goreng. Oh, nasi goreng. Iyo. Jaik nak ado leh. Jaik masin di ketapian ni. Nah, faktor, faktor umua yo lo. Lah, faktor umua. Jadi, oh. Kalau awak, jiko bukan awak anak muda lah. Ya, awak sadonyo. Ya, awaknyo. Itu mangga. Kan awak. Iyo. Kalau masalah di Amuah lo mode ko kan. Sabab nak urang bagian siko ko lapor ka emak ko dulu. Iyo. Dulu iyo. Hah? Iyo. Jadi, ambo nak menyeluruh mayoritas urang tahu jo ambo kan. Ya nak, kan awak anak muda. Tapi ambo nak nyingguang urang ko lah. Awak muda ko, ko. Nah. Di rumah tu nah tu, tu tengah je lah. Luar biasa. Siapa jadi je kan, eh? Nah, kalau Nak dorang si jahit mau je. Lah, samo sakali. Tan. Ai, ado sasakali kamari tu model. Nah. Eh, alah, yo, Badun nak tariak dah, kan? Sadang naiak lah. Talok lah kawan damam kah? Oi. La ilaha illallah. Nak malawan lagi tu, bah, cubo apo? Yo. Usuak anak kan, eh? Hah? Usuak anak kan, eh? Usuak, eh? Usuak anak laki, eh? Ambo kawan ni pai samo ambo. Jadi. Pai kama? Nah, jadi ni jadian lo. Jan nambah panjang je. Abih ko lah agak bensuik dek kama, cubo. Nan sabuik tadi kan damam. Iyo. Ambo kawan pai ambo. Iyo. Iyo. Jadi, dek damam panjang je, ambo tunjuakan. Iyo, iyo. Ndak tahu mandi-mandian. Ndak ado itu lah. Ndak ado itu lah. Jangan murah ubek. Ubek ni kawan. Ha. Ambo tunjuakan siko nak. Nah, mana? Pola makan atur. Pola makan. Picayo kawan tu? Iyo, iyo, mah, iyo. Kawan makan jam 1, dah tu makan jam 6 sonjo. Ambo kalau nak sakik, kalau lah talingo ambo ko. Ayo lah, iyo. Di mana sakik, eh? Sanjo, eh. Adiak tu lah, ya. Iyo lah. Kalau ndak picayo, tes. Pola makan atur. Contoh, makan awak jam 12. Jam 12 tu tadi. Jadi sampah je tiga. Ndak kamu ni. Jadi tado tu dah talok ambo lah mangasai ke mah. Iyo. Ambo sasakik ko kurang namonyo. Iyo. Tapi kalau sakali sakik, abih badanmu sadolah. Batang tahu dah sakik sakali. Heeh. Jangan ada kan? Ambo sehinggo tulang mah tinggal. Dapek sakali bayo. Terus. Bayo. Agak cek urang, lamo saya ngesek tapi kain saya. Nah, tapi insya Allah, abak mo kanai agiah di dokter di sini mau. Apak dukun ka dukun ni, Pak, tu. Ko mode ko nak, Pak, 80 ado darahnyo ni, cak. Talua ka talua, talua ka talua. 3 hari sudah tu, bawa ka sini, Bang. Kanai agiah dah dokter. Setelah dokter tu manggil ubek, mau makan langsung makan. Nah, tapanca paluah ambo sadonyo. 3 bulan, Nek. Raso teh awang-awang jalan. Ko rumbuik mah, ko rumbuik, ko gambuik pun tabal lo. Ado itu panyakik ko. Ko, ha, sampai kini, ha. Ndak amuah, apo yo ubek emang ni nak cubo amuah. Emang ndak kan dasar dari itu. Kalau dulu nomor satu tabal rumbuik mah. Cayolah. Agak ko je bantuak itu. Ka sampiang, ka ateh, ka mai. Ha? Cicak ambo samen. Sabuik tarang aja, bungkus di dunia, ambo di pondok tu. Cicak samen jelek. Ini induak kan, jangan cediak ambo tu. Cayolah. Itu ya, termasuk si Pit tu. Ya, Pit? Ajan Pit dulu kembor kan? Tapi jaleh, ya. Ambo buruak. Ah, kalau kaik lain apa? Ah. Tangan ko, ko, ko ado ko kaik mo mangutuak ko mano yo adiak kawan-kawan, eh, mano paniko ciek namo itu kan? Iyo. Ado kawan, ado kanakan surang Sunda tu. Ah, tu jadi situ. Betul, Pak, yo. Buak lah, buak. Buak lah, no, no. Apa ngan ubi namo, eh? Pangan ubi. Kita mapundam ya sampai kini di Pekanbaru, eh. Pangan ubi tagolek namo. Ah, tapi dah ini konten, eh. Nak, nengko Pak Imam Tani, tahu kan? Nah, urang bisuak ka mambuek kacang. Ko, ko. Mambuek kacang. Ko cerita lama. Lah galak dulu, Bang, ka situ. Inyo tahu cerita tu lah. Jadi kacang ko. Tadi kan, tadi tu. Nak. Kacang ko. Jadi malam. Nyo pai kan. Nyo urang kan, nyo urang pun kacik, ado je laku tu. Iyo. Namonyo kacik. Nyo buek lubang. Nyo buek, katonyo kacang tu dah. Pagi dah itu dia nak buek. Itu buek lo. Iyo lah, punyo karajo ko yo. Kacang tu rumput itu nan tabao. Itu nan tabao. Kacang tu lah ka pulu ni kan. Ah, tu sudah tu punyo karajo tu. Ciek lai. Ah, kanai dah. Ndak malonjak. Iyo, iyo. Udah kakak samo nari. Nah. Si anu namo si Uyang, si Uyang namo. Inyo kan siko gadang tu. Macam ni anak je. Aduh, eloknyo macam liak. Pi cacing ka muko. Ah, Sunan tu nyo karajo tu. Nampak cari suruah ko nyamuah tu. Masa macam hilang kan. Kena cari ah. Awak bakawan, bakawan. Anak lanjak, tanyo anak lanjak. Anjir, awak anjir. Sinar ko lain, oh, bagak ambo. Oh, nak anu. Bagak ambo tangan je. Kok nyo kambiang tu, ngolong aja tu dah. Agak aja. Mangadu ka paja tu ka wek, eh. Hah? Wak dicik nai Sunar je. Lalah ni lalah nyo deh. Lalah ni ko dari Sunar tu. Tigo, saminggu dah talok deh lu ka dakek rumah hari tu. Iyo, masa anak adiak balapui ciek di muko tu, ah. Tahan deh tu lah, tacek dah pemain gini. Sunar. Tapi nyo kan dapat takuik mah. Nyo nak urang je. Nyo nak urang ni pun ado nyo mah. Nyo nak urang ko pala gadang awak, harus batua rakek apak. Kan itu, itu, eh. Mau cuan je dah, acek pun ya. Tarang je. Yang bahaya mana dia? Bin je kau goyang. Ah, tu Sunar tu. Awak ayo nama ngucuak gulakang. Nyo talanjang aja tu. Kena pecah putih tu. Pecah putih tu nak. Kena lapeh je lu nyo tu. Ah, nyo mamanjek sakali tu. Kayu. Datang kayu manjek manga. Disalek dia datang ke dalam tu. Ayolah, nah, dunsanak age mandi sinan. Manga dunsanak awak jadi aja. Oh. Sia nyo? Duo solah tu, ah. Ah, ambo nan itu, ambo ndak doh. Sungguah lillahi ta'ala ndak pernah mamodel tu. Nan mancibuk urang mandi tu nanti. Sunar tu lah tu. Ayo mangutuak aku. Nanti ngan tu. Sampai kini, sampai kini ya, babuek je lah. Paniko ciek an tu jan buek. Apo nan karengkang tu? Ah, kau tu mamak den. Urang bawa ah, ya. Ah, abi main ni. Ini di mana? Pakai maru. Ado, iko mo dek bakawan samo kawan ni, kawan namo nan telepon mo. Kalau ndak pagi ko riang capek mo. Ah, marah. Kalau tasabuik Firdaus, nak doh tali. Kalau tasabuik Firdaus, nak muai telepon dah. Di kampuang ko lah pasti ko samo bos nan di Malaysia ko, cek. Iyo. Nah, bos awak kan ado duo ni, bos Malaysia. Nan batino surang, nan laki-laki surang. Nyo pasti tu, sinan tu. Eh, tek mo nan Malaysia, tek mo. Tek mo i Salasa, Sinen patang mantang kan. Ako surang. Ako Sinen pulang ko. Eh, tek mo pagi, ko Sinen pulang sore. Ado managun ndak oto siko. Bos duit teh dak. Pasuik kato baliak, ko nak talok terus, ko nak pulang mo, etek pun mantan kano ko ah, kau cubo dak iye je mo. Akhirnyo ka babuek tarang. Ado, ado. Waktu lalok pek stamar lah mo. Alhamdulillah. Ado sampai, alhamdulillah, je mo. Ka bawah, ka bawah kan tantu mode ko, nan tokak batang. Kalau tarik balakang, ambo kawannyo ka bawah. Enggak, itu tarik muko, ya. Tarik muko, kam. Tabaliak aja. Tabaliak ado apo, ah, kawan. Jadi, posisi oto ko, baiak di muko. Nan mamuta, di Bangkok. Iya, iya, iya. Tu tabanam, eh. Tapi kalau Avanza patang, Tapi bisa deh bubuk gitu ya. Mau guguah, mau hojo saja di bawah tu, kok tibo dalam palak tu, palak di bawah lah. Hah? Mau dongkak eh, teh. Nyo tarik mungko, tarik mungko ko sahnyo magasiang. Ada, ada pandai. Ada, ada pandai. Ada. Dakek nan bakali tu. Yo, nan kali patang. Dakek nan cangguah tu. Kan manggol ladiang sabalah kiri tu. Lah tibo je di bawah tu. Dakek nan cangguah tu. Alah, lah tibo dakek bibia tu, bibia tu, bibia tu. Nan dalam buak tu. Kan apa? Bibia nan buak tu. Basuik ka telak. Iyo, nan cangguah tu. Kerekel tu. Iyo. Lah tibo dakek rumah si Kemeni? Ah, iyo. Iyo. Tibo baliak pado ka bawah. Di ma ka putar ni? Kan jauah lah tu, suik tu. Suik. Ado manaki tu. Babaun tu kumpulan tadi. Babaun tu kumpulan tigo kali. Nyo kan tarik muko. Di suik ka balakang kuek tu. Arah, cuman tanago oto ko nyo 1,2 nyo. Dakek rumah agak siman tu, sabalah dakek plang tu, eh. Ah, tu tigo kali ojo mo tu. Ojo kan. Dak terus, os, os. Kancang tu kato indak, eh, mo dah. Ambo takuik ko ka dibai, eh. Tonggak anu tu, tonggak palang tu. Tu ancua tu, bang. Nyo nak muah, Nek. Kalau tarik mungko ko harus diojo. Ha, kecuali tarik balakang, nyo bisa digantuang kumpulan. Kamu gantuang kumpulan, babaun. Hilang kumpulan tu. Panjang ko, tu di serik batang tu. Panjang lah tu. Panjang lah. Urang mambantu kini lain, memang tuang cik basi tu kan, dan tuang ni. Iyo kan, tuang cik basi tu. Iyo, tuang cik basi. Padahal malam buang sana jalan anu dah keluar dia kan. Tu ni lah bapuang tu. Kalau, eh. Pertamo itu, cek deh. Oh, teknologi kini ko, injeksi tu, itu memang jauah mundur tenago, eh. Setelah inyo jauah, data lah kilometernyo 60, tu ilang apo dia. Jan ka jan tu, nyo Euro 4. Iyo. Euro 4 ko nyo pakai komputer sado, eh. Itu anunyo, suspensinyo mantap. Iyolah komputer kan. Iyo. Kalau nan dulu ado, ya, contoh. Kalau biaso tu lamo tu banyak deh. Ah, tu, tu, tu. Ah, itu. Ah, ado tu lagu. Eh, 300 ciek. Grand Max ciek. Ndak batali gas itu doh. Sensor. Langsung ka. Tu, tu lah 5 tahun isuak. Ndak bisa bengke dakek-dakek lah. Bapilihan bengke ni. Ndak pilihan, bawa ka dealer, kawan. Nah, tu saya mesti agak duo saku lah. Nyedok, ya. Tantu, habis tu keluar, 300, ya, duo 300, nak. Nah, iya, iya. Keluar. Ado tu doh, pokok e, salain bodi e batuka tu. Salah dia batuka tu. Bagaimana? 80 juta. La ilaha illallah. 80 juta kan, eh, den. Sensor tu apa, cek? Injeksi tu lah, buat mahal. Tali gas e nak doro, kan ikor e kan. Aca gue. Kok isuak tu ko kama karino? Kata tu pasal naik towing ni. Untuk naik oto kan? Iya, iya. Jadi, kalau ka mambali oto, piliahlah oto yang pakai tali gas. Cuma kalau ado tali gas doh. Nah, kau nak model Euro 4 juga. Nah, tu. Lamo nak. Nah, iya, iya. Si Basar ambo tulaan, stang Honda tu sadang lai kancang tu, di bawah tu. Kami batandiang tu, batandiang kancang. Dari anu tu, dari Kalawi. Salelok tu, paneh tibo kan? Ha? Salelok tu gantian duo. Piye je bukan stang Honda tu, buat dagang urang ko. Bete kerekel, bagi kiro deh, bete kerekel. Si Basar iko, golo ko ini ko. Ha. Si anu, laki Marilai. Maningga mah. Ya, ya, ya. Si anu tu. Linur. Ha, Linur tu lah dicalak lagi bak lo kaki. Batu, batu bak lagi kiro. Ambo senek je nye, maluluang mo deh. Angek se. Iko sado e, ko sado e, Wak. Si Basar iko lah mangaludeh lah. Honda tu stang, nak bantuak stang tu leh, lah engko lapan. Dia lagi kancang tu, kayak. Lagi kancang, dia teh kerekel. Basar pangajang tu, Honda semua. Ambo jan mau kalah. Hah? Mau ambil stang tu. Cak, mana gabah langsung, ah. Kita tangan dah bagi depan taman. Bukan dagang lah urang. Ambo kalah, eh, podo namo are. Ambo taruih, eh. Ambo taruih, eh. Malalok. Ndak ado sabuik ka mak barang. Oh, aku dah lalu aja. Pagi lah tibo urang. Zaid mantap Honda si Acik, si Basar mambawa samo si Lino. Oh. Nah. Oh, jadi dek Honda ko anu awak, weh? Apo? Ndak, dek si Basar anu awak doh, bunyi awak doh, kek Honda. Eh, ndak, itu nyo Honda tu ya, kayak si Basar bunyi awak. Oh. Ah, nyo malah mewah muko ko. Di bawah Honda je, Cik. Nan, nan, nan si Basar. Si Basar. Ya. Amo Honda malah nah, Honda Kijang mah. Iyo, kan bantaman tu ko Honda je, Cik, ko bantaman. Iyo, awak dek anu mah. Ah, dek awak dapek nomor 1 ko. Iyo, apo itu awak dapek nomor 1. Iyo, iyo. Awak dulu yo. Curang. Akhirnyo, ah, nan katigo datanglah jo Cik ka rumah amak malam. Sajak tu basapo nabak jo sansara mak mi mak. Sajak tu basaponyo. Basaponyo, eh? Oh, ndak. Ado doh. Macam mangunci kuciang. Manducuih, manducuih kan. Ha. Ha, tu gara-gara tu. Abak bakirin galeh, dibali, ndak dibalinyo Cik. Waktu jo Cik bakirin galeh dakek abak, dibalinyo dek abak. Tu abak tu, ai, ko ndak bisa ko urang tu. Den nyo nan nugangnyo. Apo lain nugang? Eh, duo kali, tigo kali. Amuah. Balawan inyo tu mah. Inyo baduo lain. Ha, balawan inyo lo. Nan gadang-gadang je. Abak tigo ko, tigo anu. Tigo anu mah ko, tigo anu mah ko, gerobak tu, Pak. Iyo. Anu mah, anu, jo kabau tu, oso. Berarti. Oh, dulu so, dah tu baru gadang-gadang dah. Iyo. Abak tigo, jo Acik limo. Wow, balawan urang weh. Jo Acik limo, abak mo tujuah. Abak balawan aja tu. Iyo. Tapi abak mo malioto, jo Acik malioto lah. Iyo ndak, itu kan? Iyo, iyo. Abak mo malioto Datsun, jo Acik L300. Bagatit. Iyo. Bang, kira. Basaing sehat namo itu mah. Ah, basaing sehat. Tancak abak mo mali Honda, jo Acik mali Honda lo. Iyo. So kambia. Dulu abak mo mali kambia ko. Abak mo mali kambia, jo Acik sudah tu mali kambia lo. Iyo. Tapi basabuik mo lamo nak basapuan, sansara mak ni mak si Basar mo antaman. Ah, iyo, iyo. Urang pambayan tu doh, iyo kan? Iyo, iyo. Iyo, iyo. Hah? Hah? Sampai samati-mati dia basapuan, yo. Kini mah. Nah, mo sabuik kini ko. Kalau salah mo tahun bara tu? SMP mo. Tahun sekitar 90 lah. Ah, 80-an ya. 88 ya, 87 lah. 80-an mah tak tahu lah, ya. Kalau tahu, ya lah. SMP jatuh, ya, lah. Awak sabagai anak tu, tu manunggu lah nyo. Apo lah kecewa? Awak kan, jo, ni, abak bakadai tigo, jo Acik ampek. Iyo, iyo. Tu nan sabari tu jo Acik sadoe, Pak. Abih dah. Oh. Abih, abih kudang dah. Iyo, dah, dah, dah. Ah, yo, tu sia tu lah. Iyo. Pokoknyo babuka dengan ampek, eh. Ado pupuak, eh. Iyo. Abak mo di sinan. Ado tenong, ado ladiang, eh, sinan. Tarompa sangat ado basusun, nah. Ladiang pinjahik je, sinso tu. Ah, kapuak, anu, anu mah ko lanet. Lanet. Kapuak baru, anu mah ko tubuah jariang. Kapuak baru, eh? Tanyo lah. Iyo. Yo, Cik, ado lah, eh? Apak ado lah, eh? Abak lawan urang ko. Abak mamamuah kalah, eh. Podo namo re. Eh, ko, eh. 10.000. Aden bisa mambali 8.000 dah. Wah, arago ang tu bisa den jua 10.000. Arago modal ang tu bisa den jua 10.000. Ah, itu, abak batua kalabihannyo. Ndak barah, eh. Sia tu, ah, Bantuo Yaya. Tuduang dibali ka Cik 13.000. Dakek abak 12.000 nyo. Ah, mano mah? 1.000 dulu bara gadang pitih. Laweh tu. Ah, ampek pinggang lontong, eh. Gugulo dapek sonjuik tu. Ah. Ah, jadi itu manang, eh. Abak mamalai bareh, jo Acik malai bareh lo. Iyo, iyo. Tu, waktu bareh tapui dulu. Ha? Abak malai bareh, nyo malai bareh lo. Turun nan, bagi satu nan. Iyo. Garobak, anu aja padati, iyo, abak limo, nyo tujuah. Hah, abak tigo, nyo limo. Abak ma namo lah tu dah? Limo garobak ang. Aden tujuah nan buek dah. Galak lah macam ni, anak-anak. Nyo basaingan, basaingan. Ah, iyo, cak saingannyo. Cuman nyo ko, tibo di jalan ndak ado dah. Sorang maingon ka kida, sorang maingon ka suok. Iyo. Sorang ka suok, sorang ka kida. Jadi nak nampak bana dah. Tapi, sengsara ambo ni, Man, ambo kongkangan si Basar tu di rumah bagu. Batapuan tu. Sampai bak mami. Berarti dikacau nah dulu, ye? Supaya nyo salasai, dikacau nah dulu. Iyo, itu kacau dulu. Yo. Dikunjuak, dikusuik nah dulu. Kusuik nah dulu. Baru salasai. Tapi ambo ndak manduga tu lah. Nan ka salasai dah. Datang aja cik samo si anu tu, si Lin, si anu. Anu, keritiang ambo. Udah tu bantu-bantu yang Cina. Hah? Rumah ini jatah. Ado rumah dah. Jatah dah. Nah. Ketua dulu, ketua, nyo ketua pemuda kampuang. Tapi tanang ambiak deh. Lewat pertamo basangkuik. Halo kawan, aku sorang lepit ah. Ha, aku kenyo kawan. Ha. Dikenal dulu ya. Ali Akbar, iko nak Ali Akbar namo e, Don. Ahmad Albar. Salah rasa ini. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Sini, anu. Udah. Salam dulu ya. Kak, anu SPI. Hah? La ilaha illallah. Ambo sampai salasai ndak kamu sikonya. Apo, Jack Bar? Nah, tu. Nah, kenapa? Si Marnes sampai kini sajak pulang SMP ndak pernah pasang sobok. Timbul lagi sikai. Iyo, iyo. Ndak bacari ka dalam gai, ndak do. Sobok. Itu mah sobok. Sekolah tu. Ih, duduak jadi jauah, duduak. Ya, itu susah urang awak. Ah, susah. Tantu, Zek. Indak tu, kok susah bunyi, bunyi mirip bunyi tadi kan. Ah, mayo kan. Iyo. Ah. Cuba, bilo pulang, Pak? Ndak basurang, eh. Jadi, si Kai takajuik, samo ko. Tapi ambo maundang baduo di Medan patang ko. La ilaha illallah, lah baa awak ko Sarani. Lah baa awak bakawan ni mah. Iyo, iyo. Ko lah baa lo, Ceren, lah baa lo, Ceren. Manga? Tapi maundang patang. Pas lah, kan lah baa lo. Iyo, lah baa lo, tapi ado kemah sudah baliak tu. Sampai mau mampir batinju samo si Muni mah. Iyo. Kan ampia kan? Ampia lah, ka batinju ka sampai. Dak ado di gagai ni, nisab di bikuah. Ko ambo. Iyo. Ko ambo. Ko Muni ya. Sampai masa kuliah. Ambo kalau bak suruik mo salangkah dah di rumah uda ko, ndak si Zaid namo moron. Kan rumah uda ko ndak yo. Tapi ambo tagak bana dah cuma. Sampai kini dimintaan nomor ambo dek anak e tentara tu. Sampai kini ndak talok dah manelpon ambo. Kanapo? Ayahnyo salah. Kanapo? Anak! Adiak awak jo ipa awak sabuik kumpul kebo. Kiro basuak mah tu. Baturuik ka rumah. Mau bagak, mau bagak, ya. Nyo kan mungkin sago panjang tu. Dah lakak sawah lo je. Lakak lah cuma. Lakak je nak kemana sawah. Kalau lakak nak ya. Nak basawah, eh. Kalua sinan cang takuik dah nang. Baturuik aku ko. Kecek dah takuik dah nang. Mana nak dah. Kok cak langkah mudah. Kok basuruik salangkah je beko ko ah. Ndak si Zaid namo mudah. Kan ado tema dah ko nak. Kalua urang sagang tu. Kecek urang. Nisam ko samo harmoni batinju. Nyo lah kan lah dek baduo tu. Nisam ko samo ni, harmoni ko nyo lah dek sajak dulu. Kecek urang ko dah bunyi samo anu. Rupo ambo kalua lah. Dah. Agak tu lah dah. Kalau iyo udah, ah, tungguilah bagi dah. Di ma lah kamu awak pambayaran awak ka masuak di penjaro. Kan mungkin. Nak masuak tu, ya. Ini letak model tu lah, ya. Jadi, bunyi ota urang tu di Gilak tu, gua. Ha. Urang baoto mewah. Ha. Urang mangkuik padaki. Ha. Lah mampang ai padaki. Lah balambuik di sinan tu. Ya. Di urang tu jago silit, lah kaduo. Bah, jago silit. Gang tu lah rami urang kan. Ya. Ayolah, urang batinju, urang batinju jo, ceh. Urang tinggi batinju di tu, ceh. Ndak, kalau di tampak, ambo mah, yo. Pokoknyo. Boleh lah, eh. Boleh. Ndak, boleh lah. Awak kan tu polisi boleh, ya. Agak sandiwara. Kalau 5 pitik kan 50 ah. Ambo kalau nak 50 doh, ambo ndak amuah panandatangan pardamaian. Ambo ndak ka damai doh. Akhirnyo lah balambuik nyo salam dah. Batua parmain, eh, untuak, eh. Itu ndak parmain, eh, kawan. Iya. Indah kan itu. Ah, kampanye Medan waktu tanggal 2015 tu. Ado yang nyambuik Medan, den ndak paralu nyambuik Uda doh. Karano apo? Uda ndak ado fungsi dari rumah karonyo. Baitu ni kayaknyo. Kalau bafungsi Uda, dah salasaikan masalah ko. Umah den, piti untuak tentara, 1 juta untuak tentara, dah. Cek den, apo balian dari ipak di Uda ka umah di Pekan, di Medan. Buliah balian, tapi bakato iyo nyo, Bon. Asa nak tahu, dah piti dah balian di ipak dah. Ano, iyo.